khe nasik di. Chwng phantok chara khaimani, omo khe gopor bai thapla, musuk khi hinta, musuk khi bai thapla no ma sapulo swkang. Hwnkhe a musuk bikheno satungo salnwi saltam ma phwran gra o, kwran khe ma rani o, satungo phwranwi mailam ma khai, mailam bo, ma lam bo. Tai abono bino motari bai kwsap khe hulwi se o gopor no kwsap khe hulwi, thapla bai bulwi, tai omo khe ha subuk subuk khe ma tano iko ali lut tisama hai khe, omo khe ali lut tisama hai khe tisaka, godal bai tanwi, tei iko ta khe chwng phantok bwchwlwi lui tongkha, tei omo hai iko rek rek ma khaio iko, omo hai khe sira sira. Nahagra di. Iko naha di. Mo self help group ni. Jotono jan jan nogo khlai laio. Self help group ni hoite borok obo hai khlai rio. Tei rang bo rio borok. Hwnkhe omo hai kheno khlaiwi omo khe phantok bwchwlwi balingo iko. Siping bwchwlwi swk chikon chikon mai swi, mai swi bokol hai. Abo odokhe rek rek khe ma khlai kha swkang. Iko naha di. Ei, omo khe oro khe rek khaiya kho, oro ta rek rek khai khe oro bo bwchwlwi sarnai kha. Omo achai khe se kainani tak, oro saka o se lai rok ma thuklupnai, ma phinnai. Nai tong di, chwng norokno omo simi se phunugo, chwng khe kam khai tongma ba sitra ma hwnwi chwng tei saliya. Hambai, aswk nang se twng narwkha, nai tong di, thaske.